Ah oui, mais à propos, pas d'au comme ça, un survey, l'intérêt school to work transition survey. Bota by midi, qui que t'as problème dans le temps, de pilot project, d'au te pourba quantifier à travers une enquête, où 1500 jeunes, 150 d'autres travaux vont participer dans le processus pour nous aider. Qui est-ce que tu as une muraille dans notre stade pour nos jeunes qui acabent dans l'école pour faire des travaux dans notre mercat laboral local? Comment nous abrir les bras pour une opportunité pour nous? Nous sommes faisant tout ce qu'on peut pour percourir pour nous attendre le problème ici. A trova un da cu not entrado local pa si trabo professional local pa si trabo contratista local pa si trabo no sta permitivo trese gente ja fo però no schiar pa tur comerciante go the extra mile nos mister pa boso emplea no sende lan local nos nota si difícil pa potre se gente ja fo pro si bo gaia nos cre un funcion cu na modi papia nota existi nos garabo despues cu ba gaia nos ta revocai permiso immediatamente in un dato momento bo to vai subi un lista di un bo di una di buona fe cu nos ta tabo e ta bir un lista un do nos se consideravo cu intenzione di mala fe che me eta perjudicabo la ganos de onestità transparência, a base de manejo novo, que tal é, desde ayer, ela entra na vigor, nós está implementando, acaba, e acaba toda a gente, que tem coisa pendente, sim ou não, vou te começar a ir, no próximo dia, não sei, atualizar, mas manejo novo, me será inventarizar, quantificar, para botar manejo novo, bom dirigir, a ordem de definir, que men passina agora aqui, nós podemos resolver, la GAMI pedi despensa, la gami pidi despensa, onde que despensa merece, ou a merece, nes nanco aguarda hopi, é la causa quizás problema, mita pidi despensa, pero ojalá que vos vos comprender que eu vou adelante, e caminda ta clá, ofeta preto, ofeta blanco, pero tem claridade transparente, e nota guardo decidir a base de color político, no, é a base de hecho que nos quer para nossa dona local, haia na primeira lugar preferência, nos profissional local, haia primeira preferência, nos contratistas local, haia primeira preferência, e um do cono por, dentro de 12 semanas, máximo 30 dias, DPL, me sente um contexto pavo, para o que trata, é tudo sem riba Arbeidsmarkt, evaluação para o mercado laboral local, e agora está by Dimas, se não vou haver permiso. Nossa intenção está, nos trova, mas a realidade está com nossa intenção está, dentro de uma situação social difícil que nós temos, põe-nos em uma terra na trabalho.